Mulane wong Persia iku pinter-pinter nggih. Mulane Khomeini iku tau kepengin dadekno Qom kota suci napa? Kota suci. Mergo riyen niku Persia iku wis dadi sejarah agama. Napa Persia iku dadi sejarah agama. Mergo ning Qom iku ana api abadi. Ya dhisik iku Persia, iku Hamadan dan Qom. Tapi Said berjanji ngendikan Milal Biladil Ajamiyah. Mulane ya tak terangno wong Persia iku mulane pinter-pinter mergo wis ana peradaban wis ana napa peradaban jadi sedurunge wong Arab di peradaban wong Persia di peradaban mulane Salman Al Farisi ketika masuk Islam konsep-konsepnya itu didengar oleh Rasulullah karena wis duwe napa peradaban Salman napa Al Farisi Persia sakniki Iran saiki sing iso nyaingi nuklir Amerika ya Iran kok wis duwe peradaban. Paham ya, jadi Iran wis maju. Tapi Iran itu dia penyakit dhisik-dhisik iku majusi. Mulane Islame Iran wis nganti saiki. Dadi wong kudu ro sejarah. Tapi yang jelas iku Iran iku nglerno pinter-pinter. Riyen ndak mesti Syiah, kalau riyen ndak mesti Syiah. Saiki wae terkenal rada napa Syiah. Nah, tapi Iran, Irak iku aja. Cara Said berjanji iku aja melane Arab Irak jenis Arab muallat napa Arab muallat mergo dijajah Islam atau dikuasai Islam zaman Umar terus bahasane Arab tapi Arabe Arab saiki kan gak melok Timur Tengah kabeh paham ya nek wong saiki kan darane Irak Iran nek darane Irak iku darul fitnah napa dadi ora ono melane nek Irak ku nggone fitnah zaman sahabat sugeng ya muni hunalika az-zalazil mu anane prahara. Mulane ketika Said Husain pamit, berarti pamit bae ya. Pamit sinten? Bae ya. Husain iku bin Ali, ngono ya napa? Nah, delok maca bin Ali Husain di ibu Fatimah, ngono ya. Fatimah iku bin Muhammad, binti Muhammad. Ngono ya Husain ya bin Fatimah, Fatimah binti Muhammad. Lah Kanjeng Nabi Muhammad itu di misanan, di apa? Misanan iku Abdullah bin Abbas. Abdullah bin Abbas kan misanane Nabi. Berarti Husain nak manggil apa? Mbah. Nah itu ketika Said Husain badhe rawuh teng Irak, riyen nak darani Kufah. Ya jadi kan saya Abdul bin Abbas cek sugeng. Ya jadi saya harus ke Kufah karena orang Kufah itu berjanji mau biat saya dan loyal kepada saya. Jawab Ibn Abbas piye? Ya bni al-Kufah la tafihi anakku Kufah ora tau jujur. Kufah gone zalazil. Said Husain ngendikan hada karobun wa balaun karobun susah balaun apa bencana walhasil terus ada berapa jelas ini negara Islam ya ora kafir ya ora Islam garis keras ya ora lunak ya ora pokoknya urip ngono kok kepala penak no sementing sujud yang pangeran pokoknya nyaman sebagai pangeran periode rokokan sewantai dan jajal kok negara itu lockdown ekonomi merosot masyarakat sowan rokokan gosip ibu-ibu ya tetap gosip sing bapak ya tetap rokokan nguduk sowan cara disoting bingung pengamat jajal ini kan negara menteri ekonomi ruwet ribet ya kan masyarakat Indonesia wah mana kalau mikir Indonesia ini serugi ribet dipikir ya ora pantes ribet terus ono penyakit ya ora wedi ono apa ya tapi ya piye mati rasa itu contoh gampang rokok gambare rokok ora wis dikoki rokok membunuhmu gambare wong sing gorokane iku bolong kurang seru nih oh ini gue serang efek, juta rokok kok mati, ngono dong. Malah dudal loh. Malah nak cara guyonane Habib Umar Mutahar malah parah meneh. Saya ini rokok Gus, cerita tentang kula. Saya ini rokok Gus. Ya ceritane wong akeh, Mas misteri sak majelis niku. Saya ini rokok Gus, ditegur sama dokter. Karena negur saya tidak berani dikasih buku, apa? Judulnya buku bahayanya merokok. Buku itu saya baca. Setelah tahu bahayanya rokok, saya berhenti membaca. Yang oleh dokternya kan berhenti merokok. Ya dok, buku sudah saya baca.
Setelah saya tahu bahayanya merokok, saya berhenti. Ayo, aduh bebek rumah aku berhenti merokok. Ya kayak wong roh corona itu. Kadang-kadang nggak berita terus kan panik. Caranya nggak panik, berhenti melihat berita. Aduh, ya terang kan orang kan dulu TV sinetron kan juga baik-baik saja. Tapi sekali kita dulu berita, sing naik sama ini positif, sama ini semua tek, sama ini. Yo no ilmu ini. Kayak gue dong, saya ingin baca kitab. Setelah baca pusing. Maka berhenti. Aku kepengen nanya, maka deres. Setelah deres pusing. Seribet. Mulai aku be goblok itu respect. Apa ya? Seribet Indonesia itu ribet. Terang no angel. Padahal rokok gambarnya seru. Wong bolong apa? Tegor. Us tulisannya cek rokok membunuh. Ngefek darah. Soal dari dia ngomong orang rokok ya apa mati bodoh wae. Ribet. Cuma sing Indonesia ribet nerang wong Indonesia angel. Jadi kalau orang Palestina orang Indonesia, orang Palestina itu bedino ning pasar, padahal sering perang, kadang pas mau pasar ya peluru lalu lalang, ya biasa kena kadang ya. Takut kenapa anda tetap ke pasar? Ya tadi ke pasar ya mati nih ngomong ya. Ini santai. Kalau kan ada di Palestina, uang itu santai. Kalau berarti tentang masjid Aqsa itu wonten tembak-tembakan, ya santai. Mutawifi gaite ya, kita jalan ya santai. Ini biasa ya. Semua jadi apa? Biasa ya. Akhirnya kuliahnya kulinong Indonesia biasa daplek ya santai wae no. Ya jadi eling-eling ya jadi Hamazan kom Irak kabeh minal biladil ajamiyah. Cuma saiki kabeh disebut Timur Tengah, disebut Middle East, tapi hakikate iku tetep ajam. Mulane Arabe Arab muwalladin apa? Arab muwalladin, Arab sing baru. Mulane bahasa Arabe ya rada kacau. Jadi wong pancen Arab napa muwalladin. Kados bahasa Arab Indonesia kan kacau. Jadi kosakata dijejer-jejer ajane salah. Tapi piye wong pancen Arab jat kang gres. Apa ya nabi uhati kalmiyah sumber-sumber mengkon-mengkono banyu. Jadi sumberan sing dhisik dahsyat banter saiki kabeh macet. Napa? Macet. Tapi sebaliknya bapak dolan dadi gumlenter apa wadi samawa apa wadi samawa iya mafazatun iku apa mafazahu apa belantara fi falatin ing dalam napa Sahara wa bariatin lan daratan. Dadi ana sing daerah-daerah Syam tertentu iku dadi perah apa gemari paloh Jinawi sing sebagian iku sak. Paham ya? Dadi sing wadi sawah iku malah napa? Wadi sawah iku malah napa? Malah banyak air sing bukhairah entek. Iku wae sawah ta sawah ta? Sawah mesti. Iku gak seneng iku apa jeneng seneng kitab iku apa emang. Hah? Ono sama kok aneh. Pak, iku ono sing sawah. Mosok kabeh ono mime yo. Gak tulisan jenenge ono mime, ono sing gak usah mime. Apa? Wa yautawi wati samawah iku mafazatun fi falatin wa bariyah. Lam yakun kang ora ana iku biha ing dalam wadi apa qablu ing dalam sedurunge iku apa maun banyu yang kok kang iso ngilangi apa mak lidum ani maring wong sing apa jenenge kehausan Allah ing tenggoroane. Maksudnya iku yang dulu enggak ada air sedikit pun yang bisa memuaskan tenggoroane wong sing kehausan. Wakana ana apa maulid lahir kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku bil maudi ana ing tempat al ma'rufi kang den kenal bil irasi ana ing tanah al makkiyati kang bangsa Mekah. Jadi lahir Nabi itu di tempat yang sudah dikenal iku tenggene kota napa Mekah. Pokoke sing sakniki dekat Masjid Haram, sing sakniki dadi maktabah. Ya dadi perpustakaan sing teng dekat Masjid Haram niku tempat sing dadi lahir kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Biasane iki dados napa
maktabah nggih dados perpustakaan. Lan akhire nabi wal baladina ing dalam negara alladzi kang layu dudu kang ora den ketok apa sajaruhu wite balad walau ta'ala lan ora iso den cabut apa hulahu wit telese balad. Jadi hidup ning daerah sing ada larangan memotong pohon maupun memotong tanaman. Jadi termasuk kalau kita kaji kan ya ora oleh memutus tanaman, ya ora oleh berburu hewan. Tapi pangeran ngono, anggere barang dilarang diuji. Mulane ketika pangeran kowe nak umroh atau haji kulaya bluwannakum wa bisyai'im minasyaiti tanaluhu aidikum. Jadi kamu akan diuji dengan hewan buruan sing tanaluhu aidikum. Yang mudah kamu tangkap dengan tangan. Jenenge manuk dara tenggene Mekah. Iku kayak ngantem ngawur ya mesti kena. Ya dak yo, ngantem ngawur ya mesti kena. Saking banyaknya dan lunak. Jadi coroknya melayu ngawur itu mesti ngidak doro. Wong doro ribuan, mungkin puluhan ribu tiap satu titik. Iku pangeran selaya beluan nakumullah bisyai'im minasyaiti sing tanaluhu aidikum. Tapi barokah mitos itu ya apik. Sono mitos nak makani manuk doro tok emas juga. Ora beruang kudu nukokno makanan manuk doro. Ono mitos nak ngekek mangan manuk doro gampang apa? Sugih. Jadi kadang itu lucu. Tapi jelas Allah akan menguji dengan hewan buruan yang mudah kamu tangkap dengan tangan kosong. Takokno wong umroh itu. Kan gampang betul andikan kita nangkap burung dara di situ. Puluhan ribu. Mungkin ratusan ribu. Setiap satu titik itu puluhan ribu. Belum dan itu di semua masjid haram, semua tanah haram. Itu luar biasa. Nah, tapi Mekah adalah negara yang itu harus dijamin keamanannya apa? Dijamin keamanan. Waktu lifalan den sulayani apa fi wiladat ami wiladatihi ing dalem. Nah, ini jelas ya. Iki kita Imam berjanji itu mengikuti standar ilmu hadis. Kalau khilaf ya diceritakan khilaf dan dikhilafkan tahun kelahirannya Nabi wa fi syahriha lan ing dalam bulane wa fi yaumiha ing dalam dinane ala aqwali ing atase pira-pira pendapat lil ulama kedue pira-pira ulama marwiyatin kang diriwayatno. Jangan kira semua ulama berpendapat 12 Rabiul Awal, enggak. Makanya dari Imam berjanji diperdebatkan atau dikhilafkan tahun lahirnya, bulan lahirnya, hari lahirnya. Jadi tidak pakem, no? Tidak pakem. Karena pernah ada yang ngitung secara falak itu nggak mungkin kalau 12 Rabiul Tsani itu hari apa? Senin. Banyak juga yang ngitung seperti itu. Nah itu kita nggak masalah karena tadi umpama tiba Ahad cek Senin cek Selasa cek Rebo gak ngurangi mulyane Kanjeng Nabi. Mergo mulyane Nabi kulida tihi tidak bergantung hari, tidak bergantung bulan. Itu pentingnya ilmu nih, paham ya? Jadi kira usah risau, misalnya orang jatuh piye ora penting. Perkaranya apa? Nabi wis mulya bidzatihi. Jadi gak tergantung hari, gak tergantung bulan. Nah, gak masalah misalnya waktu lifa fi ami wiladati wa fi syahriha wa fi yaumiha ala aqwalin dengan atas pira-pira pendapat ulama kedhi pira-pira ulama marwiyatin kang diriwayatno. Cuma warrajihu te kaul sing unju sing menonjol atau sing unju ku annaha satene amul wiladah apa kubaila fajri yaumil isnaini marek sidike fajar dina Senin. Jadi misalnya fajar kok jam 4, berarti jam 4 kurang 5 menit atau kurang 10 menit kubaila itu dekat yang dekat. Jadi sebelum yang dekat. Misalnya jam 4 kalau jam 2 itu kan jauh, jam 3 ya jauh. Kalau jam 4 ya kira-kira jam 4 kurang 5 menit. Itu jenis kubaila fajri yaumil isnan ya, dekat mendekati fajar dino Senin saniya asyara syahr Rabiul Awal itu tanggal 12 bulan Rabiul Awal min amil fil. Saking tahun gajah alladzi kang sodda kang alang-alangi hu ing fil wadhar apa? Iya ning wadhar. Ah ganti. وظهر عند ولادته خوارق وغرائب غيبية إرهاصا لنبوته وإعلاما بأنه مختار الله تعالى ومجتبى فزيدت السماء حفظا ورد عنها المرتة وذو النفوس الشيطانية ورجمت النجوم النيرات كل رجيم في حال مرقى
وتدلت إليه صلى الله عليه وسلم الأنجم الزهرية واستنارت بنورها وهات الحرم ورباه وخرج معه نور أضاءت له قصور الشام القيصرية فراها من ببطوح مكة داره ومغناه وانصدع الإيوان بالمدائن الكسروية الذي رفع عنه سروان سنكه وسواه وسقط 14 من سرفاته العلوية وكسر ملك كسرى لهول ما أصابه وعراه وحمدت النيران المعبودة بالممالك الفارسية لطلوع بدره المنير وإشراق محياه وغدت بحيرة ساوة وكانت بين همدان وقم من البلاد العجمية وجفت إذ كف واقف موجها السجاج ينابع هتيك المياه وفاض وادي سماوة وهي مفازة في فلاة وبرية لم يكن بها قبل ماء ينقع للضمير لها وكان مولده صلى الله عليه وسلم بالموضع المعروف بالعراس المكية والبلد الذي لا يعدد شجره ولا يحتل له واختلف في عام ولادته وفي شهرها وفي يومها على أقوال للعلماء مروية والراجع أنها قبيل فجر يوم الاثنين 12 شهر ربيع الأول من عام الفيل الذي صده الله تعالى عن الحرم وحماه. Terus mulai hari ini ngaji ini ditutup kalian natuman ingkilan apa surut. Mulai hari ini sampai Ramadan apa sampai ngawas Ramadan terakhir. Jadi kalau maknanya dan paling gak bisa ngenangan paham boleh pokoknya ngenang. Jadi singkat cerita gini, ada Sayyid Alim Alama. Cuma secara fisik itu nggak pati meyakinkan. Singkat cerita beliau yang Alim Alama itu diragukan intisabnya dengan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Saat itu Sayyid tadi, Sayyid yang alim ini kemudian nantang, jorok Jawa nantang. Wis pokoknya para habaib nak ora percaya aku ayo sowan Kanjeng Nabi. Sowan di Medina, semuanya ngimpi ketemu Kanjeng Nabi. Terus didhawuhi Nabi, napa leres iki putune jenengan? Terus Nabi jawab, ijtama al farqu wal usulu. Saiki anak wis ketemu bapak atau anak wis ketemu asal usul. Nah, tentu asal usul itu dua, ada yang min haisudzat apa? Karena ada bad asyarifah, ada sisi kemuliaan gennya Nabi. Itu jenis para habaib, no? Terus ada nasab yang karena sebab, kayak ilmu, kayak niru sunnah Rasulullah. Nah, nasab yang karena sebab ini tentu jumlahnya lebih besar, karena rata-rata orang itu tidak habib. Tapi bisa intisab ke Rasulullah sebab perilaku. Nah, ini Salman minna ahlal bait asab sebab nganggo sebab kayak gue niru Nabi terus macam-macam. Niru tanya orang saya harus ngomong apa? Terus Nabi jawab qulu roja'na bi kulli khairin. Sudah kamu bilang saja bahwa pulang dari Madinah membawa semua kebaikan. Wastama al farqu wal usulu. Saiki putu wis ketemu baik. Tadi tentu nah ini para habaib ya far'un yang karena bid'ah karimah yaitu karena gen bang ya. Tapi kalau far'u min haitsu sabab ya kados al ulama warasatul anbiya. Terus laula kayak kalau mana nih ingkila lamun den ucapno pengene maksudnya ketika ada pertanyaan zurtum wis ziarah sira kabeh kowe saiki wis ziarah Kanjeng Nabi lalu bima kelawan apa rojatum bali sira kabeh ya akramal khalqi makhluk paling utama mana kulu lalu kita harus ngomong apa setelah sowan jenengan. Terus Nabi jawab kulu ngucap sira kabeh rojakna bi kulli khairin kita pulang dengan membawa semua kebaikan wastama alan dadi kumpul apa alfar ucapan wal usululan asal usul. Laula kaum pomorana jenengan ya zinata wujudi hedat sing dadi pepaese wujud. Maksudnya Kanjeng Nabi itu hiasan semua alam raya ini. Matoba mengkora nyaman apa aisi urip ingsun wala wujudi lan ora wujud ingsun. Ana kula suwun Kangkang kudu seneng. Onone Nabi wis dadekno toba aisi napa? Kehidupan kita harus nyaman. Mane Kangkang bunga-bunga tak baros. Piye-piye ku dadi nyaman napa? Ora oleh wis ana nikmat Kanjeng Nabi kemudian ke ngeluh.
Saiki kowe dhe nikmat dhuwit ku nikmat sepele, dhe nikmat mangan nikmat sepele, nikmat tertinggi ku anane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Artinya ketika kita Islam itu artinya wis duwe nikmat tertinggi. Ini ku wujudun Nabi. Mulane laula kaya zinatal wujudi ma toba aisi wala wujudi. Andai kan tidak ada engkau ya Rasulullah, hidup saya tidak nyaman. Eksistensi saya, wujud saya juga tidak nyaman. Wala taron namtulan ora reng-reng ingsun fi sholati dalam sholat ingsun. Saya juga tidak penikmat sholat. Mane sholat kudu ana nyamane. Sebuah pira kadare kudu ana napa nyamane. Kesarate ibadah kudu nyaman. Nggih jenenge napa wajada halawatal iman. Saya tidak akan nyaman dalam sholat saya andikan tidak ada ajaranmu ya Rasulullah. Berhubung ada ajaran Nabi, kita sholat itu nyaman. Kenapa nyaman? Karena ketika kita ketemu Allah, kenangan terbaik kita di dunia adalah pernah sholat. Kewani di syuting mbak Allah, video ini buat disetel rokok bahal kebul wis sini wong bariku ngemi angop kan yo isin. Tapi kadang-kadang di syuting sholat sujud nangis kan keren toh. Waktu itu urip yo bayangno kowe misale soben ning akhirat iku kan lakuan ning dunya kan di tapi ra wis Allah swarungan tok bluwater ngisor pas angin. Lane Allah Subhanahu wa taala. Wala taronam tulan ora rengeng-rengeng ingsun, ora taronem agak-agak nyaman. Jadi rengeng-rengeng ya fi sholati wala ruku'i wala sujud. Di mana andaikan tidak ajaranmu ya Rasulullah, kita tidak pernah nyaman ketika sholat, ketika rukuk, ketika sujud. Maknanya apa? Ajaran Rasulullah adalah ajaran yang kita bangga dan nyaman karena kita sholat. Karena kenangan terbaik kita ketemu Allah, tentu kita di dunia pernah apa? Sholat. Ya mau, kowe bayangno misalnya video mubek mbek ngono kuwi isin to. Ra kelambinan bunga-bunga join rokok sitok di gua loro. Lha rokok iku balu setan kok joinan. Lah dari mana kele yo setan kok gogo. Isin to kan. Mau ono tak kenangane. Ambek misal-misal kan yo lucu lho kenangan. Tapi bareng syutingan berikutnya ono kontong kowe melari pokoknya nak nganti tiba-tiba mau acem mbak apa tiba kesusu sholat Gusti Allah kan keren mbak merempol sidik-sidik doang ya paham ya kenangan terbaik kita ketemu pangeran ya jangan pokoknya mulai hari ini kalau pada ngaji ditutup nama ingkilan apa karena ini wonten dawuh Nabi nama kulo rojakna lahirin. Terus kalau bersaksi betul yang dinazumkan Habib Syekh ini nyuwun sewu hanya menazumkan sebagian makalah-makalah itu dari Said Abdullah Al-Haddad, sebagian dari makalah-makalah ulama-ulama sing usul kados fadua iwabtirali dalilun li fifti qori ana abdun soro fakhri dimna fakri wabti qori unazumane Said Abdullah Al-Haddad. Saya tahu banyak kami terus Habib Syekh yang populer tapi itu rata-rata itu makolai wali-wali yang pun kapun paham. Hanya ada beberapa yang ngendikan yang modern tapi hampir rata-rata itu dari wali-wali yang pun kapun yang mimpin itu Said Abdullah Al-Haddad terus mulanya atau masuk naduman-naduman ini itu dari wali-wali ini dari kelompok Al-Ahdal Sayyid Al-Ahdal. Jadi walhasil yang dinadumkan Habib Syekh itu kebanyakan dari makalah-makalah wali yang pun apa kapun terus itu makalah-makalah mutiara ini menmoga diwajah ingkilah